Hello, what's up guys? It's me, JP. Hala, kay excited gud ako umuli yana ha bungto han amon Barugo. Kay finally, may-ada na namon libreng sakay. Didi ngay-an kami nahulat hit bus ha terminal hin Burauen. Ay ba daw, kay damo gud it nasakay. Duro gud ini kadako nga bulig ha amon. Kay kon sugad nga magko-commute kami, nadarako it amon gasto. Kay kon sugad ha amon nga naeskwela ha Burauen, nakakaduha kami pagsasakay hit bus. Hala, kay nagpapaunahay. Balitaw, duro gud it amon kalipay nga mga estudyante. Kay may-ada na sugad hini nga proyekto ni Mayor nga hi Doc Aaron Balais. Salamat, Mayor! Kon dati, nakakagasto kami hin 180 pamasahe la. Yana, makaka-save na kami. Yana na may-ada na sugad hini nga project, it amon igpapasahe, amo na la iga-allowance. Syempre, diri la kami nga mga estudyante nga naeskwela ha Burauen an makakabenepisyo hini, kundi pati na gihap nga nangingiskwela nga taga Barugo ha Tacloban. Didto ngay-an hira gin-pick up ha downtown. Shout out ngay-an kan Manong driver. Salamat han imo pagkuha ngan pagdul-ong. Syempre, nagpapasalamat gihapon kami han mga naging way para ini nga proyekto mabuo. Diri ko na kamo tag-uusa-usahon. More power po. Kaupay ha feeling nga may sugad na hini ha amon bungto. Kay at least, nakakaminos-minos kami hit amon mga panggagasto. Anyways, adi na kami ha Barugo. Panigurado, maupay it ngisi hini nga mga estudyante. Hala, kay baga diri estudyante. Syempre, duro gud gihapon ta kalipay. Salamat po otro, Mayor, han imo bulig ha amon nga mga estudyante. More power po.